más que una pluma. Polvo, cuerpo polvo y ahora el cielo. Vivir es aprender a simular, lejos el deleite de la espesura. Sobre mi cabeza la ciudad, el Dios con su prejuicio exacto. Yo debajo y la niebla y mi angustia de cáscaras. He aquí mi maleficio, mi conjuro. No hace falta morir, que se seque la sangre. Un corazón olvidado pesa más que una pluma. Y yo olvidada confundo el orden, altero el orden de las palabras. Nada tengo que decir más allá del temor. No hace falta motivo para el naufragio declarar. Este es un poema que hice después de la muerte de mi papá, que he escrito varios. Se llama Eres tú, papá. Envuelta en la cobija, a punto de dormirme, oí que me llamabas con voz de niño. Era la misma voz con que bromeabas cuando éramos niñas y eras feliz en casa, y te vestías con canasto y sombrero de pastor para hacernos reír. Abrí los ojos y vi detrás de la persiana al duende que me hablaba con tu voz. Hizo piruetas de malabarista, se colgó del extintor de fuego, de las aspas del ventilador, saltó al vacío y desapareció por la puerta del cuarto en la luz del comedor. Desde entonces oigo ruiditos después de medianoche. Algo pequeño cae al piso, como una tuerca de arete, o se oye el roce de la persiana como si la meciera el viento, o gotea café de la máquina de espresso en la cocina. Tal vez has renacido en un duende diminuto de los que viven ocultos en los closets de las casas y me haces travesuras cuando voy a dormirme. Tal vez lo haces para que no te olvide o porque no te lloré cuando te fuiste. Este poema se titula Misión de la Lluvia. La lluvia es antigua aliada de mi espejo, viene a hacer pesquisas en mi rostro interior. Cuando apenas este rostro público comienza a cantar victoria, la lluvia me muestra las cenizas de todos mis cielos sepultados, pero también cuando este ya es el anuncio de otra bendición, la lluvia encuentra en mis entrañas un cofre para que vuelva a tener noticias de mi codiciado diamante interior. La lluvia, esa antigua aliada de mi espejo, viene a reconciliar estos dos mundos en que vivo. Para mí, esa es su real misión. Cuando mi alma se aferra a los sueños y las sombras ocultan la luz del día, cuando el calor de la almohada confronta mi cuerpo y el peso de la noche cierra mis párpados, no deseo romper el hechizo, la seguridad de la inconsciencia, la delicia de no sentir nada. Por el deseo del amante relampaguean los rayos. El que despierta sabe que el amor es la sangre que no muere. Sabe que es el único animal que le comerá los ojos. El que despierta ve al mundo como un ataúd de delirios. Retrato de Rogelio. Antes de irse de Miami, Rogelio Orizondo me regaló una bolsa plástica llena de juguetes para el niño. En la bolsa estaban las tortugas ninjas, el pato Donald, tiburones con cuerpo de persona y casi todos los superhéroes. Sobresalía un Spider-Man travesti con cabeza de Barbie y el pelo negro. Largo, tenemos que lavarle la cabeza. Ahora, todos los días, le lavamos la cabeza a Spider-Man. También me regaló una foto de Martí junto a Fermín Valdés Domínguez y Panchito Gómez Toro. También me regaló un almanaque soviético de 1981 que dice por detrás Javier. Aquejado de infancia, de la ferocidad de los mayores, la ferocidad de la niña de pelo caoba y sus molares de leche, la hermana de Marlas, hay cosas que no sabré decirlas, porque Dios ni pío, y ni falta que hace. Mi madre daba un alarido informe, mi padre se soltaba el cinto, untaba betún a los zapatos.
Ese luto por mi infancia, el gran agujero de la infancia, y encontrar la aventura de la vida, la lengua en cuya la fonética de las vocales, Tatiana. Estoy marcada por el nombre ruso de la hermana. Íbamos a la misa los domingos, no cruzábamos la calle solas, ni jurábamos por el comunismo. Nos enseñaron muchas cosas que no sé. Luego, no era que a Dios le interesara demasiado. Siempre he pedido mucho a la vida. Cuando mi madre se quemó la mano y siguió planchando ropa para el doctor, la quemada tomó la forma de la hoz y el martillo. Mi madre maldecía esta ocurrencia, marcada como res, mugía frente al fregadero, corrían de por el rostro largos lagrimones. Luego el hambre de la adolescencia, pedíamos mucho a la vida. Me arrodillaba ante el Cristo crucificado en San Antonio, en Miramar, y pedí a la vida irme del país, dólares, volver a ver a mis padres, las tripas me sonaban, Cristo las oía, toda la iglesia las oía, pobres niñas, aquí una tostadita con mermelada de guayaba, aquí una estampita no comestible de Santa Rita, pero la vida se hacía la sorda, disimulaba como que, como si no estuviéramos rogándole. De noche, a la hora de dormir, las papilas gustativas se encogían hasta desaparecer y volvía el compás redundante de las tripas. Sonaban hasta que me quedaba dormida, hasta que se colaba una cucaracha voladora, zumbando con una avioneta. He perdido, y he perdido, y he pedido mucho a la vida. Y seguiré pidiendo incansablemente, movida por un instinto más fuerte que yo, un hambre de toda índole. Pedía a la vida algo más que agua con azúcar. Pedía gofio, pedía bisté, caramelos rompetijá, caramelos de dulce de leche, chancletas de goma, afideidi, jabón, chicle, ¡ah! ¿Qué hubiera pedido? Que tía Angelina nos volviera a abrir la puerta, el telegrama de inmigración, el envío de dinero, pedía Coba Yuma, Pitu Sanlí, Paco Rabán. Pero la vida se hacía la sorda, perjudicábamos a todo el mundo. A la vida venirle con esta cantaleta, pituzas. La vida prometía mucho, pero daba con gotero. Un huevo con arroz sangriado en casa de la madrina, una malta con leche condensada en la maltera de 42. Y ahí seguíamos año tras año, hambreadas. La vida ni se enteraba. El Cristo cada vez más hermoso. Sobresalientes lóbulos frontales, faz feroz. Prefiguraba al amante flaco, demacrado, antropofágico, Alfredo al cubo, por ahí vamos. Las venas moradas en la frente, Dios torturado, supuestamente lo sabe todo, estaría al tanto de mi estómago vacío, los retorcijones correlativos a los clavos y las cinco llagas. Acuclillada en el cañaveral, frente a la ermita de San Lázaro, un 17 de diciembre vení orinando, que me quiten el corsé de yeso. El santo, lastimero, me miró con ojos de vidrio. No dejé nada para la ofrenda. Vino el hambre otra vez, fortísima, hasta que se me pasaba la flojera. Aprendí a entretener el hambre. Un guarapo, un peso. El corsé de yeso, 10 libras. De sulfato cálcico se me hinchaban los pies. Y la vida, haciéndose la boba. Pasaba por la mente la dulzura de algunas comidas pasadas. Cuando la madre traía comida del campo, la vida era menos aterradora. La madre surcía las fundas de almohada, traía café mezclado con chícharos en vaso alto a la cama. El padre maldecía, se sacaba el cinto, untaba betún a los zapatos. Mis padres a veces cerraban la puerta y crujían los muelles, pero mi madre tenía una tristeza salvaje porque todo se había acabado a partir del 59. Ahora viví, volvían tiempos difíciles. Más colas, más vacíos los estantes, más espera. Y las niñas, sin escolarizar, tal vez habría que llevar a estas niñas a un correccional, decía el seguroso, en guayaberado. Y la vida en los laureles. Cristo debió facilitar una guayaba madura a las niñas. La inanición, inanición, aconseja tocar la puerta de la vecina, aconseja robar en la diplotienda. Hemos pedido mucho a la vida y la vida ha conseguido toronjas con azúcar. Dos toronjas diarias por cabeza
para 3 días, engullo los consejos del hambre, lamo azúcar, la vida amarga mejora en la humillación. Mi padre y su bucle encrespado, mi madre y su cabello chino, el brother, las sisters y yo sumamos 4. 2 afuera, 2 adentro. Las niñas abandonadas en Cuba abren y cierran el pico y pían, pían, pían. El silencio engullía los ruidos estomacales nocturnos. La madre hubiera cantado un bolero insecto. Con la voz de la madre, la noche se habría enchumbado de una felicidad desoladora. Pero la madre pudo largarse a instancias del hambre. Déjame meter la cuchareta, Cristo cabrón. Tenía que irse. Temía que nos pusiéramos raquíticas. Yo me voy y les busco y les mando hierro, calcio, potasio, zinc. Enchumbaba hacia el mar. Lo escuchábamos y las tripas sonoras y el cielo y el tintineo de la lluvia de cristal. Se sabe las inclemencias de vivir frente al mar ubicuo de un azul maligno, recio como una oleada de sollozos.